Tak za bardzo łatwo, jak było w wynikach, że szczególnie w młodszych rocznikach była walka zacięta. No a nam trochę mi się wydaje, że jak mieliśmy pierwszy mecz z tą drużyną, to było nam trochę łatwiej, no a dzisiaj widzimy, że trochę bardziej się przełożyły i trochę nam ciężko. Czy w przyszłym roku szkoła będzie startowała dalej? No, my jesteśmy w trzeciej klasie, to może się... Wy już nie, ale wasze podmioty myślicie, że będą kultywować tą tradycję tylu zwycięstw? Tak, oni na pewno będą jeszcze trenować. Szczególnie jak mamy takich trenerów, którzy oczywiście starają się, żebyśmy jak najlepiej wypadli. Kilka słów na temat tegorocznej edycji turniejów. No, uważam, że tegoroczna edycja jest bardzo dobra, organizacyjnie jest dopracowany, poziom jest wyższy niż w ubiegłym roku, szkół dużo więcej się zgłosiło. Także no, mówię, same superlatywy na temat tego można turnieju powiedzieć.